नमस्कार, आप देख रहे हैं बर्गर बुलेटिन। मैं हूं नम्रता नंदा। आज है 7 मार्च। गवर्नमेंट वुमेन्स कॉलेज बलांगीर की तरफ से हिस्ट्री डिपार्टमेंट ने एक नेशनल सेमिनार रखा है। आज का टॉपिक है ओडिशा थ्रू दी एजेस, रिकंस्ट्रक्टिंग सोशियो कल्चरल हिस्ट्री। On behalf of the Postgraduate Department of History, Government Women's College Balangir, I extend a hearty welcome to all of you on this occasion of National Seminar on Odisha Through the Ages, Reconstructing Socio-Cultural History. In this inaugural session, I would like to invite our dignitaries to the dais. At first, I request our patron, our most beloved principal, Dr. Arvind Kumar Ojha, to have a seat in the dais. Then I humbly request the most distinguished guest, the keynote speaker of the occasion, Professor Om Prakash Singh from Delhi University. Sir, please come to the dais and be seated. Next, I request our convener, Dr. Minati Dutta, and Dr. Arpita Behra Madam, please join our dignitaries in the stage. दीपं ज्योति परं ज्योति दीपं ज्योति जनार्दन दीपचरणी वन्दे उत्कल जननी वन्दे उत्कल जननी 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 वन्दे उत्कल जननी वन्दे उत्कल जननी वन्दे उत्कल जननी मुखरित चारु विहंगे जननी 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 वन्दे उत्कल जननी वन्दे उत्कल जननी कहेगी particularly for the chief guest कि सर मैं आपका स्वागत कर रहा हूँ माँ समलेश्वरी और माँ पटनेश्वरी के प्रांगण में। मैं आपका स्वागत कर रहा हूँ संविधान सभा के सदस्य के श्री युधिष्ठिर मिश्रा के प्रांगण में। सर मैं आपका स्वागत कर रहा हूँ महानदी के भूमि में, क्योंकि आप भी वहीं से आए हुए। आप आए हुए हैं दधीची आश्रम के क्षेत्र से। आप ही के द्वारा 2 लिखित पुस्तकों के द्वारा, जिसमें बहुत कुछ है। मेरा मुख्य उद्देश्य है आप सभी का स्वागत करना, सेमिनार को बढ़िया से कंडक्ट करना और लास्ट में आपको खुशी खुशी विदा करना। इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपने वाणी को विराम देता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद। Professor and head of the Department of History, Rajendra University, Balangir. She has a distinguished career in the higher education and exemplary contribution to the academics. An outstanding scholar, as the daughter of the soil, has long associated with Rajendra Autonomous College and Rajendra University, highlights has sustained contribution to the academic life of Western Odisha, especially Balangir. We wish her a happy, healthy and prosperous life ahead. Thank you, ma'am. Respected Dr. A.K. Ojha, Principal, Women's College Balangir. Respected guest of honor, Sri Veena Kumar Jena. Esteemed keynote speaker, Professor O.P. Singh. Convener, Dr. Minati Devta. IQAC coordinator, Sri V.V. Sadhu. Administrative Professor Sadanand Malik.
be attentive. पिला माने भी जेंस जगह पे जाऊँ Really, I love my students. And because of my busy schedules, I visited this place. I am here because of only you only. अपन मात्र पाई में बहुत समय के यूज करी की कन्विंस करी की मैं 20 दिन तो समय पाई The history of Odisha begin in Lower Paleolithic era, a Nassonian tool dating to the period which has been discovered in various places. The early history of Odisha can be traced back to the writing found in ancient texts like Mahabharata and Purana. Odisha, ancient name Kalinga, had maritime trade with other countries, mostly with Southeast Asia countries. Regions due to a profound centuries-old symbiotic relationship with their natural environment. Not that they do not have knowledge of agriculture, but their preference is rooted in cultural, economic, and not be found in agricultural or urban areas where they are susceptible to be relegated to the status of low-wage earners. As today's seminar is reconstructing socio-cultural history of Odisha throughout the ages, so I am going to cover all the periods starting from prehistoric culture up to the modern times. This is the very nature of every human being to be liberated from the bondages. That is what even John Rawls also talks about, that when he talks about theory of justice. Guests and my dear friends, good afternoon to all of you. I am Oliva Sahu, a BA third year student from Department of History at Government Women's College, Balangir. Today I am presenting my paper on living oral tradition of Western Odisha, the case of Saktuani. Okay, my objective is understanding the Dongriatan lifestyles and their belief system through the Niyam Parab. Okay, Niyam Parab, one of the important festivals of the Dongriatan. और वाणी को विराम देव छै बहुत बहुत धन्यवाद. Thank you very much, sir, for your kind affection. नमस्कार, मुई ओलिभा साहू, पीजी डिपार्टमेंट ऑफ हिस्ट्री, गवर्नमेंट वुमेन्स कॉलेज बलांगीर. आज आम नेशनल सेमिनार आयोजित होता जेनथिरे कि आमर जेन बाहर जिते स्कॉलर आसते टीचर्स आसते से माने आमर प्रिंसिपल सर डॉक्टर ए के ओझा सर आमको मानक बहुत कोऑपरेट करछन आमर ई सेमिनारटा सक्सेसफुल हो पारिछे. एटा सब बहुत भल से एवं बहुत बढ़िया से समस्त पेपर प्रेजेंट करी आमर ओडिशार हिस्ट्री के जेन हिसाब से रिप्रेजेंट कले सेटा देखि कर हमको बहुत खुश लागला. एटा बहुत बढ़िया से सक्सेसफुल हो पारिछे. आज आमर पीजी हिस्ट्री डिपार्टमेंट रे नेशनल सेमिनार होता से बाहर बहुत स्कॉलर मैंने भी आसी आमर चीफ स्पीकर और चीफ गेस्ट जेन आसी ओम प्रकाश सिंह सर दिल्ली यूनिवर्सिटी आसी से सर जड़े नॉन ओडिया होकर भी जेन आमर बलांगीर और वेस्टर्न ओडिशा कल्चर विषय जेन कहले ओडिशा विषय भी जेन कहले से बहुत किसी शिखबार के मिलला. अलग सर मैंने भी जेन आसी जेना सर दोरा सर मैंने भी बहुत कहले से मैंने भी कि आमर ओडिशा आ बलांगीर मेनली समस्ते आमर वेस्टर्न ओडिशा के फोकस करूले. आज आमर जेन नेशनल सेमिनार पेपर मैंने भी जेन प्रेजेंट करले जेन स्कॉलर मैंने से मैंने भी आमर वेस्टर्न ओडिशार जेन ट्राइबल कम्युनिटी थिले सेमानकर ऊपर बहुते सेमानकर रिचुअल्स कस्टम ट्रेडिशन तापरे रिलीजियस बिलीफ ई सब ऊपर से पेपर प्रेजेंट करथिले जेटा कि बहुत किछि सिखबार ले सेथिरु मिलिथिला. थैंक यू. आई एम डॉक्टर सिद्धेश्वर प्रधान, Assistant Professor in History, Government Women's College, Balangir. Today we have organized a national seminar entitled Odisha Through the Ages, Reconstructing Socio-Cultural History. In this seminar we have as keynote speaker Professor Om Prakash Singh from Delhi University.
And in today's occasion, the valedictory speaker and chief guest was Dr. Sadanand Nayak from Berhampur University, and we have nearly 40 papers that was presented by delegates and students from different universities and colleges. And we have a very good session today with one panel discussion and 3 technical sessions parallelly. And all the participants, they had discussed and actively involved in the course of discussion and paper presentation. So it was successfully conducted for the first time in the history of History Department to conduct a national seminar. My name is Dr. Minati Dutta, Assistant Professor and HOD, PG Department of History. Today I was the convener of the national seminar. The PG Department of History, Government Women's College, Balangir has organized a national seminar today, that is on 7th March 2026 in the college auditorium, and on the topic Odisha through the ages, reconstructing socio-cultural history. And it's our pleasure that in the inaugural session we have got Professor Jaina sir as our guest of honor, and Professor O.P. Singh from Delhi University as the keynote speaker. Many participants from Ravenshaw University Cuttack, Sambalpur University Jyoti Vihar Bulla, Rajendra University Balangir, and from different colleges of Bargarh, Balangir, Baudh and Sonpur districts participated in the seminar. And I would like to thank our principal sir for motivating, encouraging and inspiring us to organize such a seminar. And the seminar, it was a grand success. And in the valedictory section, the keynote speaker was Professor Sadanand Nayak from Berhampur University. All the panelists, they discussed on different topics, and altogether the seminar was a successful one. Thank you. धन्यवाद. देखते रहें बरगढ़ बुलेटिन.